Ngaq-anr maqgaq nar-aq, ir-awq de, ngar nawq-anr pyaeqnaeq ma. Ngaq-anr maqgaq-eu tiq ghaq, arnavni par gheu taeq law hawrkhawf maqgaq. Dzeurlar ngae, arnya nyiq ghaq nae gaq-eu-aq, yufma ma-eu lof-aer bipyeuf ma. Nawr gaq-eu ghaq naeq-aer nuikhanr tiqshir, laqkhaq tiq caer daef-ir yawq de. Ngar nawq-anr gaqsaef lef khawf, nawr ngaq-anr maqgaq-eu mirnae, arnya nyiq ghaq-euq nuigaq heugar naq-awr, heugar jir-awr nae tiq ghaq tiqpaw can ma. Zaqmawr zagaq zaf-euq mirnae, nuima-anr yawrdeuq lar nya. Aerkhawf ni maqpar ghae nya. Maqgaq-eu ghaq-anr par gheu taeq law hawrkhawf maqgaq. Par gheu taeq-awr nae ngar taef-aer par gaq law hawrkhawf, ngaq-euq nuima zanar-eu taef mae. Khoermirnae ngaq-euq nuima maqnar coer nya. Khoermirnae ngar nawq-anr pyaeqnaeq-awr nae bi irdov-awr, nawr gaq-eu ghaq dzawrgar, nawr mawf-eu ghaq dzawrgar nuikhanr tiqshir bidaef-ir ma. Nawr aqkar yawqpov yawq shaqzanq keuvle-awr myavbir dov ngae, khoerngae nan nawr ngaq-anr noeqmawr lar taef-a. Maqgaq nar-aq, ir-awq de. Arnya nyiq ghaq nuigaq heugar jir ma.